Niebo błękitne nad nami. Mkniemy. Proszę Państwa. Aleksandra przypadkiem przejeżdżała z tragarzami. Wzięła mnie na pakę i jadymy do Raciborza. Byłaś kiedyś w Raciborzu? Nie byłam. Też nie byłem nigdy w życiu w Raciborzu, a jeżeli wy byliście kiedyś, a może ktoś z was jest z Raciborza, to wymieńcie w komentarzu top 3 atrakcje do zobaczenia w Raciborzu. Chociaż jak ten film będzie, to już wrócę z niego. Wyjedziemy drugi raz. W każdym razie zostałem zaproszony tam do uczelni na taki tam panel, pogadać o tym, jak się żyje na bezrobociu z YouTube'a. No i przy okazji zobaczymy sobie ten kąsek miasta. No nie wiem, no nigdy tam nie byłem. Racibórz to jest bardzo stare miasto, jedno z najstarszych w ogóle na Górnym Śląsku. Jedna z historycznych stolic Górnego Śląska obok Opola. I myślą przewodnią tego materiału będzie to, czy piwo raciborskie, które lubię, oczywiście od spożywania alkoholu, odradzam, odmawiam, odżegnuję się. W moim życiu nie ma alkoholu, ale trzeba naukowo sprawdzić, czy w raciborskie, jadą, czy w Raciborzu piwo raciborskie smakuje lepiej jak kaj indziej. Idziecie się luftnąć. Wjechaliśmy przed chwilą do Raciborza. Jedziemy ekstra takimi bocznymi dróżkami, żeby sobie pooglądać strony okoliczne. I powiem wam tak, bardzo ładnie, ale to jest już taki Inkszy Śląsk, powiem wam, taki no to już tak bardziej miejsko, ale po drodze to tak na ogół tam 5 chałupek i koniec potężnej miejscowości, nie? Także jak ktoś pochodzi z Wielkiego Gopu, to w ten krajobraz, proszę Państwa, zmienia się w mgnieniu oka. Z małych domków wyrastają przed nami potężne bloki, w ogóle takie dziwne, nie? Jakieś takie militarne. Cmentarz, no Racibórz, metropolia, 48 000 ludzi, czy nawet nie wiem czy tyle. Jakieś mniejsze jak Tarnowskie Góry. A uczelnia jest. Po ile Bena? 5,94. Tanio. Łoje, udało się zajechać. Tam będę prelegował. Lepsze tarnowy tam powstało. To są takie gdzieś w mojej okolicy, w Gopie, w Bytom, Katowice, Chorzów, w tym rejonie. Są to jakieś takie, powiedzmy, ikoniczne punkty, które każdy zna. No dobra, poprelegowane. To zobaczmy teraz. Cóż te piękne miasto ma do zaoferowania? O! Armata. Replika XVIII-wiecznej 6-funtowej armaty polowej zwanej Ludmiła na cześć żony Mieszka IV Laskonogiego. Ciu. Ogólnie Racibórz dostał prawa miejskie 1217. Cholera, jest wysoko. 40 lat prawie starszy od Bytomia. 3 lata młodszy tylko od Wrocławia. Ale niestety Rusy jak tu weszli, to w wyniku walk, ale w dużej części potem w wyniku bezsensownego podpalania i niszczenia budynków, jak to mają w zwyczaju, prawie 80% miasta było dotknięte zniszczeniami. W dużej mierze właśnie tutaj w ścisłym centrum. Ale widzę, że tutaj się fajnej zabudowy coś kurde uchowało. I to takiej nawet bardzo ładnej. Kamień pamięci Zaduma. Kamień upamiętniający mieszkańców Raciborza okolic realizujących potrzeby społecznej i obywatelskiej służby w bractwach strzeleckich. Ciupaga. No i tu już po prawej niestety widać, że tu Rusy bombami ciulali ostro, ale tak schludnie przynajmniej, no. Póki co na pierwszy rzut oka mi się to miasto trochę kojarzy z brzegiem. Nie morza, tylko tym miastem brzeg. Ale to prima. Tu też. I to też fajne. Karolina. Jo to dupca. Idziemy. Tam gorszymy. Są tu też wykwity architektury, ja to nazywam sol polowej, czyli dziwne dzieła lat prawdopodobnie 90. Ale tu trzeba przyznać, że ta uliczka taka bardzo ładnie, schludnie. Drzewka, jakieś takie nawet
Nie wiem, te budynki, obstawiam, że to są jednak jakieś powojenne takie odbudowy. Muzeum w Raciborzu, bajtle i grackie, zabawki ze zbiorów Muzeum w Raciborzu, Farskiej Stodoły w Pietrzechowicach. Proszę, no i proszę Państwa, trafiliśmy, że rynek jest ogrodzony metalowym płotem. Zobaczmy, co to tu się... To jest stary budynek, zakładam. To mogą być ten. To są wszystko bloki. To są jakieś odbudowy takie w stylu takim bardziej polskim chyba powojenie. Idziemy po Magnesa. Magnes kupiony. Jeszcze się napić piwa i można do domu. Jest tu coś ciekawego w tym mieście. Jest trasa na 4,3 km. Pozdrawiamy naszego kolegę Piotrka z Torunia, największego miłośnika gołębi. Tu byś miał ubaw, jak mało co. No a co na rynku w Raciborzu? Słuchajcie, jest rewitalizacja. Będzie wyglądał tak. Tyś mówiła kiedy? 1209? 5. 5. Ale stary kościół. Fajny. 1205, a nasz dopiero 1231. Tak to wyglądało kiedyś, a tak dziś. No, trochę się pozmieniało, niekoniecznie in plus. Tu przy okazji jakiś jubel. Może tu co dają? Może jakie piwo leją? Czyli to jest jakby się odwrócić w tą stronę. No, ciężko by to było poznać. W Raciborzu na rynku mają wielkie herb Raciborza. Tak to wyglądało z tej zajty. Tu jest dużo do odbudowania, tu się musi jeszcze dużo zmienić. Cały świat się kręci wokół Raciborza. Im dalej od rynku, tym więcej fajnych budynków oryginalnych. Tu mniej bombów ślatowało. No, ten jest super. Tu nieco gorzej. Tu klasyka. No ale tu już uliczka bardzo koszerna, z ładnymi kamieńczkami. Jest taki klimacik już taki, taki. Warto zwrócić uwagę, że jesteśmy na ulicy Hopina. Hopin, który o Raciborzu mówił, że... Coraz bliżej. Tam na horyzoncie zaś kościół. To już jest 4. kościół, który widać w przeciągu 10 minut. Racibórz miastem kościołów. Jak w sumie każde jedno miasto na Śląsku. Bo to jest święta ziemia. Piza i Toruń mają krzywe wieże, a Racibórz, proszę, prościuśka. Najładniejsza skrzynka z prądem pasuje mi do koszuli na całym Śląsku. A tu, Odra płynie. A ja myślałem, że we Wrocławiu tylko. Ja też. Spokojnie, panie tego. Tam jakaś fajna restauracja po drugiej stronie. Ładny widoczek. No i proszę, przy takim bulwarze wymurowane miejsca na grill. Można przyjść, pogrillować i to jest infrastruktura pro, co wychodzi do człowieka. Żądam takich w mieście Bytom. 14 lipca 73. Matce Polce w hołdzie. Ale matka Polka. Moja mama tak nie wygląda. Moja też nie. Jest McDonald's na mapie? Nie ma. Nie ma? Tu jesteśmy. No jak to? Proszę, jaki w Raciborzu mają park miejski i takie latarnie powinny stać wszędzie w miastach. Takie. Ferry mieszka 4. plątonogiego? No to już do rozważenia. To nie uważam, że musi być w każdym mieście. No, panie tego. To jest to.
Zamek Piastowski odbudowany z inicjatywy, no proszę. A tak mówią architekci, że po co to odbudowywać, to niezgodne z duchem czasów, to jest fasada, to jest kłamstwo, to nie architektura powinna oddawać ducha czasów. No i jakby duch czasu, to tego by nie odbudowali. Zacnie. Tak, przypomina mi zamki i pałace czeskie, no zresztą nie bez kozery, ale no to prima, nie? Bóg Odry Wiadrus, jak głosi legenda, widywany o północy przy zamkowej studni. 16:21. Halo, ta studnia taka płyciutka. Dawna siedziba rodu Piastów Śląskich, choć jej początki nie są dobrze znane, wiadomo, że w XIII wieku na miejscu wcześniejszych zabudowań wzniesiono ceglany zamek. W obiekcie koniecznie trzeba zobaczyć ogromny dziedziniec i odrestaurowaną kaplicę. Pierwotnie gotycka, później wzbogacona o elementy barokowe, bywa nazwaną perłą śląskiego gotyku. Ale nie są żeśmy tu dla przyjemności. Nie, sztabki złota. Prawdziwe. Jota dupca. Tak. Czy raciborskie w Raciborzu smakowało lepiej? No panie. Oczywiście, mało tego, kosztowało 12 zł. To jest skandalicznie mało jak na lane piwo. Jedzenie zostało nieprzejedzone. Za wielkie, ale dobre całkiem. Secesja i odłączenie Śląska od Polski staje się faktem. W Raciborzu już są gotowi. Maszyny oblężnicze w gotowości. Ludzie, czymcie się. Książę Piastowski. O kurwa, stary. Parowóz Halinka. A jak pani ocenisz dworzec raciborski? Nowoczesny, trochę loftowy. Może być. To Warszawa Wschodnia will arrive with a delay of about 15 minutes. The delay may Delay. change. Bahnhof Maciupki, lecz schludny. Niestety pociąg do Bytomia bezpośredni nie istnieje, a z przesiadkami jedzie się po 2,5 godziny albo nawet 3. Także jak się wyjdzie, to jest bardzo ładna poczta. O, a tu jakiś taki modernistyczny gmach. Ogólnie tu schludnie, nie? Takie, tu widać, że to takie nowe wszystko. Pod galerią młyńską siedzi sobie pan Józek Eichendorff, nasz poeta i coś. Na co on tam tak zagląda? Na PKO? Spod kościoła kierujemy się ulicą Nową w stronę odrestaurowanej renesansowej baszty więziennej i fragmentu murów miejskich. Wieża była ważnym elementem obwarowania Raciborza, które istniały już pod koniec XIII wieku. Wzniesiona w drugiej połowie XVI posiadała nie tylko funkcję obronną, ale była również więzieniem. W czterokondygnacyjnym budynku przetrzymywało zarówno drobnych przestępców, jak i zbrodniarzy. 1826 Karl Friedrich Schinkel. Sąd rejonowy, ale zajebisty. Jest taki trochę amerykański, nie? Kurwa, tak dawno. To 200 lat ma ten To budynek. jest niemiecki klasycyzm. Niemiecki Przykład klasycyzm. niemieckiego klasycyzmu na Górnym Śląsku. Panie. Prokuratura, kiedyś co to było? Sąd? Sąd, potem zakład poprawczy, a teraz Sąd, prokuratura. zakład poprawczy, teraz prokuratura 1892. Kurwa. Jakby Ruscy nie... Jakby nie przyszedł Adolf i nie zrobił wojny do spóły z Ruskimi i potem Ruscy by tu nie przyszli i nie zburzyli 80% tego miasta. Jakie by tu były budowle? Kurwa, to się w pale nie mieści. Ale dobrze, że się chociaż to uchowało. I to jak ładnie zadbane. Kurde, tu gdzie się te kamienice uchowały i to jest tak ładnie.
Tu jest, kurde. Nie, no to jest bomba. O, figurka jest. Maryjka. No, tu jest Czad. No i okazuje się, że udało się z tego planu prawie wszystko zobaczyć. Może bez jakiegoś dogłębnego zwiedzania, ale my też nie chcemy tu zwiedzać. Ino na piwo. Piwo wypite. Smakowało. Oczywiście alkohol, oj nie, Jezu, niedobry, nie pijcie. Cóż powiedzieć o Raciborzu, widać, że to miasto jest bardzo faktycznie przeorane walcem historii, że faktycznie było tutaj bardzo dużo w tym centrum poniszczone, bo jest bardzo dużo tych plomb i tej zabudowy takiej starej. Nie uchowało się niestety tak dużo. No tu zniszczenia były około 80%, no bytom był na przykład chyba niecałe 20% było uszkodzonych ogólnie budynków. Więcej potem zostało zniszczone za komuny. Ale z tego co tu zostało jest zachowane w fajnym stanie, dużo poremontowane i ogólne wrażenie jest takie schludne, nie? Całkiem tu jest przyjemnie. Urokliwe miasteczko. No. Można sobie wpaść na jeden dzień. Pozwiedzać. No nawet z niektórymi miejscami i budynkami, że można by powiedzieć, że są super. Także cóż, trzeba tu będzie przyjechać jak będzie rynek skończony. Dziękuję Państwu za uwagę. Pozdrawiam wszystkich widzów z Raciborza i okolic. Jak jacyś są, niech przemówią. I co? Zostawcie łapkę pod filmem. O kurwa! Napiszcie komentarz i kupcie sobie książkę wspieraną przez Bytom. Macie podlinkowaną. No i tego. Nara.